Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita berkumpul di ma'had, di pesantren Ahlul Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semuanya min Ahlul Quran. Alladzina hum ahlullah wa khassatuh. Ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Mereka para sahabat-sahabat Al-Quran, mereka adalah ahlullah, orang-orang yang dekat dengan Allah, orang-orang yang teristimewakan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ja'alallahu wa iyyakum min ahlil Quran, min ahlillah wa khassatih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidi waladi Adnan al-munzal alaihi al-Quran wa ala alihi wa ashabihi fi kulli awan birahmatika ya karimu ya rahman. Ketahuilah bahwasanya kita hadir tempat ini mengenang 3 tahun wafatnya seorang ahli Al-Quran, pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mengemban ilmunya Nabi Muhammad, yang menampung wahyunya Allah Subhanahu wa taala Al-Quran Al-Karim. Sehingga ketika dia menjaga Al-Quran tersebut, maka dia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran abadi, dan orang-orang yang terkoneksi dengan Al-Quran diabadikan oleh Allah taala. Keabadian yang utama di surganya Allah Subhanahu wa taala, dan juga diabadikan kenangannya, sebutannya, kemuliaannya. Salah satunya adalah dengan bentuk daripada kita mengenang mereka, memperingati haul mereka, hadir di acara yang semacam ini untuk masuk di dalam makna firman Allah Subhanahu wa taala, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan Al-Quran dan kami yang akan menjaganya. Dan juga di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa rafa'na laka dzikrak. Kami mengangkat daripada sebutanmu, daripada kenanganmu. Alhamdulillah wal marhum al-maghfirlah Kiai Haji Nawawi Denci adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menghafal Al-Quran, menjaga Al-Quran, mengamalkan Al-Quran dan hidup sesuai konsep Al-Quran, dan juga menghidupkan di kota Palembang ini adalah daripada pelajaran tahfidzul Quran yang banyak dilupakan oleh masyarakat di masa itu ataupun di masa sekarang ini, melupakan hubungannya dengan Al-Quran tersebut. Ketahuilah bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau diwahyukan oleh Allah taala Al-Quran. Kemudian beliau hidupnya menyampaikan Al-Quran, sehingga salah satu profesinya Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika Allah taala berfirman, laqad manallahu 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Allah memberikan anugerah besar kepada kaum mukminin ketika mengutus di tengah-tengah mereka orang yang mereka kenal, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad diutus di tengah umat dengan 3 profesi. Yatlu 'alaihim ayatihi, membacakan di tengah-tengah umat, mengajarkan, menyampaikan, melantunkan Al-Quran dan hakikatnya. Yatlu 'alaihim ayatihi, memberikan tazkiyah, pensucian jiwa, pensucian hati, meluruskan akhlak dan moral masyarakat. Ini adalah profesi yang kedua. Dan profesi yang ketiga, wa yu'allimuhumul kitab, memberikan ajaran, mengajarkan ilmu kepada umat. Pengajaran ilmu, kemudian tazkiyah dan tilawatul Quran adalah 3 profesi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga setiap orang yang mengklaim ilmu, yang mengklaim tentang berpegang dengan agama, apabila di hatinya tidak ada Al-Quran atau jauh dari Al-Quran, diibaratkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-qalb alladhi laysa fihi al-Quran kal baitil kharib. Hati, jiwa, sanubari yang di dalamnya tidak ada Al-Quran ibarat rumah yang ditelantarkan, rumah yang kosong, rumah yang bobrok, nggak nyaman, kotor, bau, menjadi ladang penyakit, menjadi sarang penyakit.
Nah begitu juga hati yang di dalamnya Al-Quran menjadi sumber kedengkian, sumber kebencian, sumber provokasi, sumber kejahatan, sumber iri, sumber hasad, waliyadzubillah min dzalik. Dan ketahuilah bahwasanya Al-Quran tersebut, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ja'ala al-Quran amamah gadahu ilal jannah wa man ja'ala al-Quran wara'a dhahri sagahu ilan nar. Yang menjadikan Al-Quran di depannya dia sebagai tuntunannya, maka Quran akan menuntun dia ke surga. Tapi yang menjadikan Al-Quran di belakang, dia membelakangi Al-Quran, gak mempedulikan Al-Quran, maka Al-Quran akan menjurakkan dia atau mendorong dia ke dalam api neraka. Waliyadzubillah min dzalik. Wahakadha. Dan Al-Quran tersebut itulah keilmuan para sahabat Rasulullah diukur dari sejumlah apa Al-Quran yang dimiliki, yang dihafal oleh mereka. Sebab para sahabat Rasul SAW mereka tidaklah menghafal satu ayat, melainkan bukan cuma satu ayat yang mereka hafalkan, bukan cuma lafaz dan kata-kata ayat tersebut, tetapi kandungan ilmu yang ada di dalamnya. Mulai dari ilmu tata bahasanya, mulai dari asbabun nuzulnya, asbabul wurudnya, kemudian juga ilmu dari kandungan fikih atau syariat yang ada di dalamnya. Satu paket. Sehingga dulu diukur keilmuan para sahabat Rasulullah, diukur dari jumlah ayat yang mereka hafal. Sebab sejumlah ayat yang mereka hafal berikut kandungan makna, tafsir, dan kandungan ilmu yang ada di dalamnya itu. Itu disebutkan oleh para ulama. Amthal al-imam Syekh Umar Mahdhar. Begitu juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib bahkan mengatakan itu bahwasanya lau aratu an atakallam ma'na bismillahirrahmanirrahim, kalau saya ingin berbicara makna bismillahirrahmanirrahim, maka saya akan penuhi 1000 ekor unta dengan tafsir, menafsirkan makna kalimat bismillahirrahmanirrahim. Dalam riwayat hanya untuk menafsirkan huruf ba dari kalimat bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, demikian luas keilmuan tersebut yang dimiliki oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan juga para sahabat Rasulullah. Di antara para sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam disebut sahibul Quran. Siapa itu sahibul Quran? Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, beliau adalah seorang muhajir yang berhijrah dari Mekah ke Madinah Al-Munawwarah. Beliau melazimkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepanjang hidupnya dan khidmah kepada Rasulullah, sehingga beliau dikenal sebagai sahibul Quran, sahibus siwak, sahibut tuhur, sahibun na'al, wa sahibu sirri Rasulillah. Beliau adalah sahabat yang ahli Quran. Dan yang kedua, sahibus siwak, yang selalu menyiapkan siwak untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sahibun na'al, beliaulah yang menjaga sendalnya Rasulullah. Kalau Rasulullah masuk suatu ruangan, dibukakan sendalnya Nabi Muhammad, Nabi masuk dan dia simpan, dia pegang. Nabi mau keluar, dia pasangkan lagi ke kakinya Rasulullah, dia pakaikan, dia ikatkan. Dikenalnya Ibn Mas'ud sahibun na'al. Wa sahibut tuhur, sahibut tuhur yang menyiapkan air wudu atau air untuk bersucinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau yang siapkan, sahibut tuhur. Dan juga disebut sahibu sir Rasulullah, sahabat yang menyimpan sirnya Rasulullah. Itu ulama menyebutkan makna sahibu sir Rasulullah ketika berbicara hal-hal yang pribadi, hal-hal yang bersifat rahasia, hal-hal yang bersifat personal, Nabi nggak segan-segan mengungkapkan hal itu walaupun di situ ada Abdullah bin Mas'ud. Kenapa? Dianggap sudah orang dalam, orang rumah, orang terdekat dengan Rasulullah. Sehingga Rasulullah mempercayakan rahasianya itu kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Sampai Sayyidina Abdullah bin Mas'ud dikenal juga sahibul Quran, sahibul sir, sahibul na'al, sahibul siwak, sahibul tuhur. Dan beliau, para sahabat bilang agrabun nas hadian wasamtan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling mirip dalam gerak-geriknya, dalam metodenya, dalam hayat dan keadaannya, dalam sikap dan karismanya mirip dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal dari segi fisik beda jauh. Rasulullah tegap, tinggi. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, beliau agak pendek, kurus, kecil.
Itu sekali sahabat Rasulullah itu saat Rasulullah memerintahkan sesuatu, maka di antara orang yang sigap segera melaksanakan perintah itu adalah Abdullah bin Mas'ud. Naik ke satu batu, menunaikan hajatnya Rasulullah. Waktu dia naik ke tempat yang agak tinggi, itu kelihatan kakinya beliau di bawah lutut. Ya, kelihatan kakinya beliau. Sahabat ngelihat kakinya Abdullah bin Mas'ud, mereka tertawa. Bilang, kenapa kalian tertawa? Bilang, nadhak ya Rasulullah min digati sagi Abdullah bin Mas'ud. Kami tertawa ngelihat betapa kurus kecilnya kaki Abdullah bin Mas'ud. Kurus kecil. Seperti kaki anak-anak. Nabi bilang, bahwasanya hadas sag athgal indallah min jabal Uhud. Ini kaki yang kecil ini di mata Allah Ta'ala lebih berat daripada gunung Uhud. Kenapa? Menampung orang yang hafal Quran, menampung orang yang cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau dikenal sahibul Quran. Seringkali Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada Abdullah bin Mas'ud, ya Abdullah bin Mas'ud, iqra alayya Quran. Wahai Abdullah bin Mas'ud, bacakan Quran, perdengarkan aku Al-Quran. Beliau talaqi Al-Quran, bukan cuma mendengar dari Nabi Muhammad, tetapi beliau adalah salah satu sahabat yang membaca Al-Quran di hadapan Nabi Muhammad. Subhanallah. Talaqi Al-Quran, tadarus Quran. Sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam mudarasatul Quran bersama malaikat Jibril. Kana sallallahu alaihi wasallam fil Bukhari ajwadun nas wa kana ajwad ma yakun fi Ramadan hina ya'tihi Jibril fayudarisahul Quran wala Rasulullah ajwadu bil khair min rihil mursalah. Dalam Sahih Bukhari, Ibn Abbas beliau mengatakan Rasulullah orang yang paling dermawan. Paling dermawan lagi di bulan Ramadan. Tatkala datang malaikat Jibril tiap hari bulan Ramadan bertadarus Quran bersama Nabi Muhammad. Wal mudarasah di sini, mudarasatul Quran adalah Rasul membaca didengar oleh Jibril. Jibril membaca didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kebanyakan para sahabat mereka hanya mendengar dari Nabi Muhammad. Kebanyakan para sahabat talaqi Quran mereka mendengar dari Rasulullah. Tapi di antara sahabat yang mendengar dan juga membaca Al-Quran di hadapan Rasulullah, Abdullah bin Mas'ud. Nabi bilang, iqra alayya Quran, bacakan Quran di hadapanku. Maka Abdullah bin Mas'ud berkata, a'agra'u alaik wa alaika unzil. Ya Rasulullah, aku bacakan Al-Quran dan Al-Quran Allah Ta'ala turunkan kepada engkau. Nabi bilang, urid an asma' min ghairi, aku ingin mendengarnya dari orang lain. Maka Abdullah bin Mas'ud membaca dari surat An-Nisa sampai kepada firman Allah Subhanahu wa taala, membaca surat An-Nisa hingga firman Allah Ta'ala, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Bagaimana apabila kami datangkan dari setiap umat saksi mereka dan kami datangkan engkau menjadi saksi atas umatmu. Begitu membaca ayat tersebut, Nabi berkata, hasbuk, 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 cukup, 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 kata Rasulullah. Abdullah bin Mas'ud menoleh dan mendapati Nabi Muhammad menangis. Matanya bercucuran air mata. Matanya bercucuran air mata. Wahai muslimin, wahai mu'minin, wahai ahli Al-Quran, wahai ulama, wahai orang-orang yang beriman, kemana air mata yang ditumpahkan dalam tilawatul Al-Quran, dalam menyimak Al-Quran, dalam merenungi Al-Quran, di dalam takut kepada Allah, dalam sujud, dalam taat, dalam taqwa kepada Allah Ta'ala. Mana air mata tersebut yang merupakan intisari daripada ilmu, yang merupakan hakikat daripada ilmu. Al-ilmu khasyah kulluh yu'raf bidzaka ahluh. Nabi diperdengarkan Al-Quran, beliau menangis, keluar air mata, menangis terseduh-seduh sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diturunkan dengan khusyuk, dengan khudu', dengan linangan air mata tersebut. Wa hakadha Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, namal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Masya Allah.
Ini sifatnya kaum muminin. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah Ta'ala bertambah tawakal mereka, bertambah khusyuk mereka, bertambah rasa takut mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi dengar Al-Quran beliau menangis. Wahakadha, pernah sekali beliau bersama Sayyidina Abi Bakar dan Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Malam hari, sehabis mereka rapat diskusi tentang kemaslahatan umat. Di tengah malam, Sayyidina Umar mencari Rasulullah. Datang ke rumahnya nggak ada. Datang ke rumah salah satu istri Nabi, putri Sayyidina Umar, Hafsah, mana Rasulullah? Nggak ada. Dicari di semua rumah nggak ada. Akhirnya, maka dia berpikir pasti di rumah Abu Bakar Siddiq. Datang ke rumah Sayyidina Abu Bakar, maka didapati Rasulullah ada di situ. Minta izin untuk masuk, untuk ikut. Diizinkan. Saya dapati Rasulullah di ruangan itu lagi duduk bersama Abu Bakar, sedang diskusi untuk masalah kemaslahatan umat. Memikirkan umat. Rapat untuk kemaslahatan umat. Sampai larut malam. Selesai daripada diskusi tersebut, pulanglah Rasulullah, diantar ke rumahnya. Sebenarnya jarak dari rumah Sayyidina Abi Bakar ke rumahnya Rasulullah dekat sekali, hanya beberapa puluh meter saja. Tetapi diantar oleh Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq mengitari masjid bersama Sayyidina Umar mengantar. Itu sebab rumah Sayyidina Abu Bakar itu dengan rumahnya Rasulullah nggak jauh. Nabi rumah Siti Aisyah menempel dengan dinding masjid, tempat makamnya Rasulullah, hujrahnya Rasulullah yang sekarang. Nah itu adalah hujuratnya para istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rumahnya Nabi di situ. Rumahnya Sayyidina Abu Bakar di sisi yang sebelah, di sisi yang satu lagi. Sehingga beliau termasuk orang yang tanah beliau dan rumah beliau dipakai untuk perluasan masjid dulu di masa Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq. Nah itu beliau mengantar Rasulullah sampai ke rumahnya. Saat Nabi mau masuk rumah, lihat di dalam masjid tengah malam sebelum subuh ada orang lagi baca Quran. Nabi mengintip, siapa orang tersebut? Didapati Abdullah bin Mas'ud sedang membaca Al-Quran. Penat, sudah akhir malam, tapi dengar Al-Quran, lupa sama capeknya. Lupa dengan penatnya. Nabi berdiri mendengarkan bacaan Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud nggak tahu kalau bacaannya lagi didengarkan oleh Rasulullah. Sampai selesai bacaannya Abdullah bin Mas'ud, kemudian Ibn Mas'ud doa. Maka Rasulullah berkata di kejauhan, didengar oleh Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Ibn Mas'ud nggak dengar. Rasul bilang dengan suara pelan, ud'u faqad ustuji balak, ud'u faqad ustuji balak, ud'u faqad ustuji balak. Doalah, doamu dikabulkan. Doalah, dikabulkan doamu. Rasul berkata demikian. Ibn Mas'ud nggak dengar. Kemudian masuk Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu salah satu penyebab dikabulkannya doa adalah tilawatul Quran. Itu sehingga disunahkan, dianjurkan seorang ketika dia tilawatul Quran atau setelah tilawatul Quran dia doa kepada Allah Ta'ala, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahkan di dalam Al-Quran, man syaghalathu tilawat kalamillah, barang siapa di dalam hadis yang disibukkan bacaan Al-Quran, dia membuat dia sibuk an mas'alati, membuat dia sibuk hingga lupa untuk doa kepada Allah. Kenapa? Porsi doanya dihabiskan untuk baca Al-Quran. Sebab kan orang ada durasi, wirid atau zikir. Nah itu dia baca Al-Quran sehingga porsi bacaan Al-Quran itu sampai menghabiskan waktu yang harusnya dia khususkan buat doa, terpakai untuk baca Al-Quran. Maka kata Allah Ta'ala, u'tihi afdal min mas'alatihi. Aku berikan kepada dia anugerah lebih besar daripada yang akan dia minta kepadaku. Diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lebih besar dari apa? Dari doa yang akan dia panjatkan kepadaku. Kata Allah dalam hadis qudsi. Maka Rasulullah masuk ke rumahnya. Terus enggak lama azan subuh. Salat subuh Rasulullah di masjid. Sayyidina Abu Bakar juga di situ, Sayyidina Umar di situ. Sayyidina Umar bilang, ini Abdullah bin Mas'ud, dia enggak tahu kalau Rasulullah semalam menguping bacaannya dia dan memberikan kabar gembira kalau doanya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Maka saya ingin memberikan informasi ini untuk menyenangkan Ibn Mas'ud. Datang ke Abdullah bin Mas'ud. Ibn Mas'ud diceritakan semalam Rasulullah mendengar bacaanmu dan memberikan kabar kalau doamu dikabulkan oleh Allah. Saya dapati waktu ngabarin gitu, ternyata Ibn Mas'ud sudah tahu. Bilang, kamu tahu dari mana? Itu baru belum 1 jam. Tahu dari mana kamu? Ini kita begitu adzan subuh, langsung sholat subuh, langsung saya temui kamu. Dan kamu udah tahu dari mana?
Bilang Abu Bakar Siddiq yang ngasih tahu kepada saya. Sayyidina Umar sampai dia bilang, Abu Bakar, ma sabaqtuhu fi khairin illa wa sabagani. Tiap kali saya berlomba-lomba dalam kebaikan, pasti saya kalah cepat dengan Abu Bakar As-Siddiq. Selalu keduluan oleh Sayyidina Umar. Sampai Sayyidina Umar bilang, kapan ngasih taunya? Kapan Abu Bakar ngasih tahu kepada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu arda?